মাননীয় স্পিকারের, মানে, মাননীয় বলুন, বলুন। অ্যাকচুয়ালি কয়েকটা মাস ধরে প্রায় হোস্টেল, যে ট্রাইবাল ডিপার্টমেন্ট সমস্ত হোস্টেল, যে ট্রাইবাল হোস্টেলগুলোতে অনেক আমরা সুইসাইড, যে এখন যে সুইসাইড হচ্ছে, এটা তার জন্য অনেকগুলো হোস্টেলে স্পেশাল কোনো ওয়ার্ডেন নেই। আমাদের হোস্টেল সুপার না থাকার কারণে কিছুদিন আগে ডক্টর বি আর আম্বেদকর আগরতলাতে ট্রাইবাল হোস্টেলে একটা মেয়ে সুইসাইড করেছে। এর আগে খুমুলুং, খুমুলুং এলাকার হোস্টেলে একটা ছেলে সুইসাইড করলো। তো এই ট্রেন্ড। তো তার জন্যে হোস্টেল সুপারের স্পেশাল রিক্রুট করার জন্য বা সরকার থেকে কোনো বা tribal welfare department থেকে কোনো এরকম উদ্যোগ আছে কিনা আমি জানতে চাই। ঠিক আছে, মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়। Biswajit Koloi ni je swngmung, chini doptor itimodhye Finance Department ni hoite approval rijak kha 170 jonani. Khwnakhai khusi wngano je kisudinni bisingono 170 jono chini hostel super chwng niyok khaijaknai special, age kuno dino kuno sorkarni amolo phano mwtwi hai khe thanai 35 bosor nukha sir, kuno dino phano chini hostel mane alada bhabe hostel super phano niyok khaina bagwi kuno porikolpona najaya, kintu chini maya gwnang, kha gwnang, borom gwnang Professor Doctor Manik Saha ni netritwe je sorkar, mo alada bhabe uansukha, joto hostel no tabuk hostel super niyok khaijaknai kisudinni bisingo sir.